Bap bhei ma bon lok, ecche aro Bible madebong. Ye ekdin, didin hi pojje de olode network harabor guri ecche upload guri nw parong. Ecche aro network gom oye, no, network dole guri pangor henlai ecche aro upload gorongor, ye gorongor, madongor. Dole guri sunibatte mui tomare aro onurot gorongor. Gom hobor Moti lekke 2 bak 11-ottun duri mada duribo. Herod raja amolot Juda dejor Bethlehem adamot Jisu jormo onar porendi, pugottun pundikkun Jerusalem sohorot ejjon sebeden tara pujor gurilakke, Judayunor rajabo jormeyegide sibe hudu? Pugendi tar tarabo ami dekkei, ar tare salam guribattei ami ejjei. Jokke Herod rajai se hoboran sunilo, te sintet purilo, ar goda Jerusalem sohorot manucchuneyo sintet purilak. Sebeden te bek manucchunor guru thagurun ar dhormo niyomor mastorun ek somare dagi tarattun pujor gurilo, Kristo hudu jormebogi? Tara Herodore uttor dilak, Juda dejor Bethlehem adamottei edokke guri muniboi lekke, Tui Juda dejor Bethlehem, Juda dejor sohoror moddhe tui hono din begottun sigon noi. Haron tor bidirettun ekjon sason guriye bar obo. Te mor Israel manucchun rakkoli obo. Se jeredi Herode mure mure pondikkunore daginei hon somoy tarabo dega diye tarattun pujor guri lolo. Ar tarare te se hodagan hoinei Bethlehemot tarare di padelo. Jo ar gome dale sigon gurobore togeyogoi. Ar jokke tumi tare suppo more hobor do, muiyo tare salam guri parongoi para. Suno raja hodagan sunonar porendi pondikkune gelak, ar tara pugendi dekkonde tarabo sigon gurobo agede uju lungegoi song, tarattun akke akke ja durilo. Tarabo deginei pondikkune bari huji olak. Jokke tara goro bidire somilakkoi, sigon gurobo ar tar ma Marire Mary somot deginei tara adu pari tare salam gurilak. Sebeden tara dhon baksu hulinei sigon gurobore dan dilakke sona, poirik ar mura. Sebeden tara Herodor sidu phiri no jebattei Issore tarare sobone sobone uj dilo. Senottei tara onno podedi tara nijor dejot phiri gelak. Egip dejot jeye jeye hoda. Pondikkun janar porendi Probur ekko sorgodut sobone sobone Josebor sidu dega dinedi tare holo, Herode gurobore morei pelebattei togar. Senottei tui ut gurobore ar tar mare loinei Egip dejot dei ja, ar mui tore jedok din song no hong, sedok din song sidu thakkoi. Sebeden Josebe udi te gurobore ar tar mare loinei ridi ridi Egip dejot gelo. Herode no more song te sidu thelo. Iyen godi gelode jene Probuye munibor darai hoyede iyen puron oi. Egip dejottun mor Probure mui dagi anilung. Guro morei peleye hoda. Jokke Herode pugor pondikkune tare pagi mari jeyon bili buji pari, te bari rag olo, te pondikkunottun tarabor somoibo pujor guri loyede doge. Bethlehemot ar tar sero pala jaganit 2 bojor ar 2 bojorottun tole bek morot pogun more pelebattei te hugum dilo. Siyendoi muni Jeremiya lekkede hodagan puron olo. Te lekke, Rama adamot buk pora oinei gujuri gujuri hande ro suno jeye. Rakilir pogun morson hinottei haner, tare hono jone bujei no patton. Egip dejottun firi ejana. Hintu Herod raja moranar porendi Egip dejot Probur ekko sorgodut Josebor sidu sobone sobone dega dinedi tare holo, "Tui ut, gurobore ar tar mare loinei Israel dejot firi ja. Gurobore more pelebar seyonde sigun morson." Sebeden te udinei gurobore ar tar mare loinei Israel dejot firi elo. Hintu Juda dejot Arkelaus tar bap Herodor ajai raja utte bili Josebe suninei te sidu jebar dorelo. Issore tare sobone sobone us denar porendi te Galili dejot gelo. Te ekkan adamot jei siyot bojotti gorilogoi. Se adamor nangan olode Nazaret. Siyendoi munigune hoyonde hodagan puron olo, "Manje tare Nazaret hulle hobak." Johonor pogodang. Moti tin bak. Sei somoyot baptisma guri diye Johone Juda dejor murubhumit einei pogodang gorer. Te hor, "Issoro rejjogan hai ecche. Hinottei tomar monani piru." Ei Johonor sombonde muni Isaiar darai ei hodagan huo oye, "Murubhumit ekjonor roi hotte, 'Probur pottan hajeinei tar pottani uju goro.'" Ar Johone te nije udo hessoi baneye habor uri thai ar tar homorot samarar homor pijoni pini thai. Ar te sudo piring ar jaro modu hedo. Sei somoy manuj Jerusalem sohorottun, goda Juda dejottun ar goda Jordan sorar sero pala jaganittun tar sidu gelak, ar tarar pappani ham heinei Jordanot tartun baptisma lolak. Hintu Johone jokke sagor Farisi ar Sadduki tar idu baptisma guribattei ettonde degilo, te tarare holo, "Bijolo sabor bongsogun, ebode rakkanottun dei jebattei honna tomare uj dilo? Tomar monani pabottun pireyo bili manje degon para ham goro na, ar tumi mone mone no hoyo, 'Amar bap Abrahame amattei age do.' Haron mui tomare hongor, Issore ei silunottun no Abrahamottei puo banei di pare. Ikkunu gacchunor gorat hurolan tuo oye, jei gacchot gom gulo no doribo, sibe gossei dinedi agunot pelei diye obo. Tomar monani pireyo hinotte mui tomare jode pode guri panit baptisma guri dongor, hintu mottun bej oboruk ekjon ejer, mui tar jodaganiyo boye dibar lak noi. Te tomare pobitro attaloi ar agundoi baptisma guri dibogi. Tar gomun gome dale boyer dinedi gola gorot borei tobattei tar hulogan adot loinei age. Hintu sobagun honodin no morede agunot puri pelebo. Jisur baptisma. Sei somoy Galili dejottun Jisu lungilogi, te Johonottun baptisma lobattei Jordan sorat tar idu elo. Hintu Johone iyen hoinei tare bada dibar selo, "Mui tottun baptisma lona dorkar, ahittei tui mor idu baptisma lobattei elede?" Jisu Johonore uttor dilo, "Ikkunuttei iyen guribar dena, haron edokke guri ami bek dharmik niyomani purei dena hamakkai dorkar." Sebeden Johone raji olo. Johone Jisure baptisma guri denar jogon togon Jisu panittun udi elo, ar so tattei sorgogani huli diye oye. Johone Issoro attabo ekko hodoro dokke oinei lambegi ar Jisur ugure pottegi degilo. Sebeden jogon togon sorgottun ekko sobdo por bar olo, "Ibe olode mor agojor puo, tar ugure mui bari huji olung."